Peb hu zaj nkauj ua ntej zog. Nplog tej Vaajtswv tswv tseg, nwg pub peb nyob ib ntus, txawm yog xeem nyob peb tsawg los xij, yuav nyob qhov nuav tsis ntev. Zoo sab kawg nkaus ib tsoom nam txiv kwv neej tsa. Lub zaj nkauj tsis tau tag, dlaim kab xiav tag lawm, peb zaj dlaim koom sab ua ke hmo no. Peb yog kws yuav pw hab yog kws tuaj sib sib zug huv phim thi, seb nwg tug npau suav caum puas cuag nwg nyob rua hmo no. Peb Vaaj Leej Txiv kws nyob saum ntuj kaag zoo sab kawg nkaus, cov quas puj hab cov quas yawg nyob rua tam no, tuaj cov laug laug hab xiam hlwb hab tub muaj me tub nyuag puv nkauj puv tav nkauj tav nraug, muaj tub muaj nyab tag los tseem qhuas tas cev nkauj xwb, swv beauty control, siv tej nyuag qhaub piab ntham mas zoo nkauj kawg. Ib yam taag kig lug saib mas tej lub quav muag luaj no noob taum pauv xwb yog qhuas tas. Yog muab qhaub piab ntham rau tes, tej cov plav pawv tag mas nim tig pob tw tso dlaim av sab ob peb lwm. Zoo kawg nkaus li lawm, tseem tuaj ua plees ua yi nyob rau lub nplaj teb huv tej no hab. Tuaj hais lug mas nim zoo koj txiv, koj yeej paub zoo lawm hais tias kuv tus txiv twb tsis kam hlub kuv. Qhov tseeb tag koj twb muab koj tus quas yawg tsuj nplaig lub aav lawm. Koj yeej qhuas qaab qhuas tsau has tas koj nyiam tus zoo tshaj plaws, koj tus quas yawg tsuj koj, koj sob mus dlaag. Someday you tell the truth, no one believe. What the hell you smoke? Txawm li ntawd puas chawj Vaajtswv, tuab neeg nplaj teb yeej txawj dlaag kawg nkaus lawm hab. Laj tseem tso nav tais tab pab paiv has tas kuv nyiam ib tug moog tshawj, koj yim moog tshawj mas yim phem li lawm. Quav dlev tag tag. Koj sob mus dlaag koj tus kheej ne koj. Lub teb chaws no tsis zoo teb chaws dlaag noj dlaag haus. I mean this country, you cannot like eat like drink. Someday you gonna go to hell. Txawm li ntawd puas chawj, thaum peb yuav pw hab yuav nyob no, puab ua puab teg dlej teg noog puab khav zoo nkauj npaum twg lawm. Tseem mus tom xov tooj cua teb xwb mas nim hais lug zaj quas qaab qhuas tsau, tej tus mas plab zag zag quav ncaug sib quav laim xwb, qhuas hais lug qaab qaab ntsib mus ntsib xwb mas nyag tub dlha nyag li lawm, yuav qhuas tas nim number ib hab. Tsis tau sib ntsib xwb tseem tas kuv yog neeg hlub koj li lawm hab, kom koj cia hu kuv, this is so bullshit. Txawm li puas chawj, zaj txim zoo puab hmo no hab. Yeej paub tas tav dlub muaj ib lub company lawm, free muaj free lub lawm, hav nyom muaj hav nyom ib lub li lawm. Vam meej tag tag li lub nplaj teb no, tau foom puab paab tsaus ko. Miss Kelly los muaj ib lub li lawm. Quav dlev tag tag lub nplaj teb no. Yog li ntawd thaum kawg no kuv yuav tau pw lawm. Thov mej sawv dlawg pw npau suav zoo hab. Don't call us, we will call you, okay? Es zoo sab sawv dlawg sib ntsib, peb taij thov lug ntawm Tswv Yexus npe zoo, amees. Sib ntsib dlua. Mej sab tuaj sib tshe peb Moob tsawg tsawg, tsam kuv nyob dleb lawm paab tsis tau mej, okay? Muaj yaag kev yaag ncua peb sib ntsib. Txawm kuv tsis yog tug hlub los yug qab ntsoov tas koj tug quas yawg tom tsev xwb yog tug hlub koj, koj tug quas puj tom tsev xwb yog tug hlub koj. Sib tw ua lub neej ua Moob hais ua caav lwj sib ib moog mog. Yog lub neej moog tsis taug lawm mas tso tag tag, lub neej moog taug lawm lam ua sib tw nyob, es sab moog ntshav Nplog teb mog. Li ntawd xwb, nyob zoo.